Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. 9 tarík Epril 2019, mongolbaror hóbor. Añí mastor Nurul Kodor, Voice of Rohingyar midiyar torfóttun aijjar hóboror surki. Bormáttu Bangladecór mazé yaba nicá theblet ókkol faradde iínoré bon goríbolla bóliyoré Bangladecór hókumote Bormar decór hókumotoré aros goijjé. 37 zon Ruáingga musúlman bút loiyóre gotá háilla Malaysiar doriya soror mazé óijje goi. Mog bagi adde milaitrir dormiyanot lorai zoriya 31,000 foijjonto pablik ehón refuji óiye. Bangladecór sára loiyé de Rohingya refuji ókkol Arkan estetor mazé repatriation goríbar mamalar babote malumat óibolla bóliyoré habos lekíyoré refujir kemfor mazé saplai goríbo bóliyoré Bormar decór hókumotor torfóttun gotá háilla boyan goijjé. Hóboror tofsil. Bormar decóttu Bangladecór mazé yaba nicá theblet ókkol faronor zoriya Bangladecór uore nuksan aiyér. Hétolla bóliyoré Bormar decór hókumotor torfóttun yaba theblet ókkol Bangladecór mazé faradde iínoré bon goríbolla bóliyoré Bangladecór hókumote Bormar decór hókumotoré aros goijjé. Bangladecór BGB zimmadar Mejor Jeneral Muhammod Shofinul Islam só 11 zoinna deligeconor dhái uggúa rajdháni Naypyitaw mazé 3 din foijjonto sófor goijjé dé thaimor mazé gotá háilla hítara rajdháni Naypyitaw mazé mitin goijjé dé héçe Bormar decór hókumotoré héndilla aros goijjé. Bormáttu Bangladecór mazé yaba nicá theblet ókkol faronor zoriya Bangladecór uore becá-becí nuksan aiyér. Sámnettún zaiyóre Bangladecór jenereconor uore dua nuksan aibó dé hétolla bóliyoré Bormar decór hókumote WY theblet ókkol Bangladecór mazé faradde híinoré bon goríbolla bóliyoré aros goijjé. Bangladec adde Bormar decór bordaror babote zibá niki rajdháni Naypyitaw mazé mitin soler, mitin híbar mazé bordarottu bekanuni manúic ókkol farai nofaríbolla bóliyoré ar ziín niki yaba nicá theblet ókkol asé híinoré bon goríbolla ar Bormar decór hókumotor sekuriti fous ókkole bordaror mazé óiya noóiya guli mare dé iínoré bon goríbolla bóliyoré aros goijjé. Bormar decór hókumotor torfóttu bordaror mazé ziín niki terorisi mamala ókkol asé híinoré bon goríbolla bóliyoré Bangladecór hókumotoré aros goijjé. Bormar decór hókumote Bangladecór hókumotoré endilla hoiyé dé, ehón Borma adde Bangladecór dormiyanor mazé mitinot mocuwara goré dé mamala iínoré duní decé amol gorónnan becá-becí zorurot en hoiyóre Bormar decór torfóttun zimmadar uiththé dé híbaye héndilla hoiyé. Yián óilde BBC Burmese Newsor report. Malaysiar uttor saide Malaysiar doriya soror mazé 37 zon Ruáingga musúlman bút loiyóre zaiyóre gotá háilla foóñiccé en hoiyóre Malaysiar hókumotor torfóttun gotá háilla boyan goijjé. Ruáingga musúlman ókkol iín zaáñs loiyóre giyé, zaáñsottún gura buçor mazé lamai diyóre hítara Malaysiar soror mazé óijjoi en hoiyóre Malaysiar hókumotor torfóttun gotá háilla boyan goijjé dé híyanor mazé héndilla hoiyé. Malaysiar hókumote bad baki asé dé zaáñsor mazé Ruáingga musúlman ókkol híinoré ehón becá-becí tuar en hoiyóre Malaysiar hókumotor torfóttun gotá háilla boyan goijjé. Ruáingga musúlman ókkol ziín niki doriya soror mazé óijjoi iín beci sá 14 bosór adde 30 bosóror bútoror beggún tuáin. Ehón Ruáingga musúlman ókkol bút loiyóre Malaysia za cúru goijjé dé hétolla bóliyoré yar age Andaman doriyar mazé zendilla dhufiyóre moijjíl, ehóno héndilla dhufi moribó dé yiánoré Malaysiar hókumotor torfóttun becá-becí sinta gorér en hoiyóre gotá háilla hítara boyan goijjé dé híyanor mazé héndilla hoiyé. Gotá háilla Ruáingga musúlman ókkol ziín niki bút loiyóre Malaysiar doriya soror mazé óijjoi híin beggúnor gar sehétor aramiyot bála asé en hoiyóre hítarar boyanor mazé hoiyé. Ruáingga musúlman ókkol ziín niki gotá háilla Malaysiar doriya soror mazé óijje goi hítara ki Bormáttu giyé yáto Bangladecóttu giyé yían aijjó sóiyi goríyoré hóboror mazé nóleké. Yián óilde Bangladec UNB Newsor report. Arkan estetor mazé ehón Mog bagi adde milaitrir dormiyanot lorai solonor zoriya 31,000 foijjonto pablik refuji óiye en hoiyóre Bormar decór hókumotor torfóttu refuji ókkolóre modot goré dé uggúa zimmadar zibar nam niki Ye Min buli hoó híte gotá háilla boyan goijjé. Ehón Mog bagi adde milaitrir dormiyanot lorai zoriya 31,000 foijjonto refuji óilde híntin 4,000 foijjonto refuji ókkol nizor fara ókkolor mazé wapes giyói. Hítara zaiyóre baade ehón 27,000 foijjonto pablik rifuzit asé en hoiyóre Bormar decór hókumotor torfóttu rifuzi ókkolóre modot goré de zimmadar híbaye hoiyé. Rifuzi ókkol iín Punnajuwain, Cauto, Miyau, Mimbiya, Ratidong, Butidong, e zaga ókkol iínor mazé Mog bagi adde militari dormiyanot larái solonor zoriya rifuzi óiye de en hoiyóre hítar boyanor mazé hoiyé. Ehón ziín niki rifuzi óiye híinoré Bormar decór hókumotor torfóttu sóil, hosuwor héndilla sá saman ókkol diyé de héçe 4,000 lak thiañ foijjonto hóssa óiye en hoiyóre hítar boyanor mazé hoiyé. Ehón rifuzi ókkolóre modot goijjé de héndilla aró duk fadde híinoré modot gorí zaiyum en hoiyóre hítar boyanor mazé hoiyé. Yián óilde RFA Burmese Newsor report. Bormar decór hókumotor zulum bordac gorí nofariyóre Bangladecór sára loiyé de Rohingya rifuzi ókkol Arkan Stateor mazé repatriation goríbar mamalar babote rifuzi ókkolottu malumat ófan habos lekíyore rifuzir kemfor mazé saplai goijjum en hoiyóre Arkan Stateor mazé rifuzi ókkol duk fade híinoré modot goríbar babote zimmadar zibar nam niki Dauta Umiya e buli hoó híte gota hailla boyan goijjé. Gota hailla Mizzima buli hoiyóre midiya asé de híbar torfóttun hítare ehón Arkan Stateor mazé Mog bagi adde militari dormiyanot larái solodde thaimor mazé Rohingya rifuzi ókkolóre repatriation goríbar mamala hondilla óiye en hoiyóre sual goijjé ar íte héndilla juab diyé. Íte endilla hoiyé de Rohingya rifuzi ókkol repatriation goríbar mamalar babote hítara zon zon malumat ófan añára habos lekíyore hítara rifuzir kemfor mazé foóñsai dibolla buliyóre nal goijjí beggúlun. Nal óiyore baade habos híinoré UN loiyóre miliyóre Bangladecór rifuzir kemfor mazé Rohingya musulman ókkolé zon zon malumat ófan éçe foóñsai diyum en hoiyóre hítar boyanor mazé hoiyé. Habos iín hoóñtte foóñsai dibo yíanoré sóiyi goríyore thaim diyóre boyan nógoré. Rifuzi ókkol añára gosíyum hoilé noóibo, Bangladecór hókumotor torfóttuno dilor towajjur sáte ham gorá foribó. Ar rifuzi ókkol ziín niki wafes aibó, hítarattúno razi robbot ówa foribó en hoiyóre zibá niki rifuzi ókkolóre modot goré de iínor babote Chief Minister zibar nam niki Dauta Umiya e buli hoó híte héndilla hoiyé. Bangladecór Prime Minister Sheikh Hasina yó Rohingya musulman ókkolóre Bormar decór mazé janor malor securityr guarantee loiyóre, safe zone loiyóre wafes gosíbolla buliyóre sára duniyare aró motto aros goijjé. Yián óilde Mizzima Newsor report. Voice of Rohingyar hóbororé cúndor gorí diyan di fúinno de yiánor mazé beca beci cúkuriya. Voice of Rohingyar hóbororé saito mone hoilé VOA Rohingyas Daily News en hoiyóre YouTubeor mazé lekíle sai faribá.